Ипотекӕйы нымӕцӕвӕрд, уырыссагау ставкӕ кӕй хонынц, уый Сбербанкы абонӕй фӕстӕмӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта куыстуаты сӕргълӕууӕг Герман Греф акционерты ӕрвылазон ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕхаудзӕн дзы 3% кӕнӕ 0.6 хайы. Герман Греф куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг ацы къабаз ӕнӕмӕнг ивдзӕн къаддӕрырдӕм. Ома, ӕрмӕст Сбербанк нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ ипотекӕйы нымӕцӕвӕрд къаддӕр кӕндзӕн. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ ӕппынкъаддӕры бӕрц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ у 8%-ӕй фылдӕр афӕдзмӕ. Ног ивддзинӕдтӕ хынцгӕйӕ, цӕттӕ хӕдзар балхӕнынӕн йӕ нымӕцӕвӕрд 11% ӕмӕ 0.4 хайӕ фӕкъаддӕр 10% ӕмӕ 0.8 хайы онг. Ӕппынкъаддӕры бӕрц аргъӕй уӕлдайӕ уыдзӕн 9%-ӕй фылдӕр. Нырма цы хӕдзар аразынц, уый балхӕнынӕн йӕ ипотекӕйы нымӕцӕвӕрд 10% ӕмӕ 9 хайӕ ӕрхаудзӕн 0.6 хаймӕ. Банк арӕзтадон компанийӕн куы фида ӕмӕ электрон хуызы регистрацигонд куы ӕрцӕуа, уӕд та нымӕцӕвӕрд уыдзӕн 10% ӕмӕ 0.2 хайы. Банчы финансон директор ма бафтыдта, ӕндӕр хуызы нымӕцӕвӕрдтӕ кӕй нӕ аивдзысты, уый.